Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui ơi Luka pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Mơ̆ng črăn 14, glông 25 truh pơ 33, ta pơđŏk hrŏm. Hmâo khul mơnuih lu lin nao hrŏm tơm Yêsu Khua. Ñu ngir gleh hăng laĭ kơ gơñu: Tơdah hlơi pô rai tơm Kâo, samơ̆ ƀu hil ôh kơ amĭ, ama, ană, bơnai, adơi, ayŏng, amai ñu tơm tơlơi hơdip ñu pô dơ̆ng, pô anŭn ƀu dưi jing pô tui Kâo ôh. Hlă hlơi ƀu glăm kyâo bơrơkal ñu pô hăng tui tlôn Kâo, ñu ƀu dưi jing pô tui Kâo ôh. Biă yơh hlơi amăng ƀing gih kiăng kơ pơdơ̆ng sang glông, dah mơ̆ ñu ƀu ding dŏ đah mơ̆ hiư̆m lăng dŭm tơlơi anŏ ñu amra rơngiă. Lăng ñu hmâo djŏp mơ̆ tơl truh pơ hrơi pơyơ̆ng, huĭ dah laih mơ̆n atur ñu ƀu dưi pơyơ̆ng tah. Ƀuh anŭn abih bang mơnuih amra djik kơ gơñu hăng laĭ: Tơkơi anŭn pơdơ̆ng sang thâo pơphun samơ̆ ƀu dưi pơyơ̆ng ôh. Ƀôdah pơtao hlơi či nao blah ngă kơ pơtao pơkŏn, dah mơ̆ ñu ƀu ding dŏ pơruai črông pơsai lăng 10.000 čô tơhan, dưi mơ̆ blah ngă hăng 20.000 čô tơhan rai mơ̆ng blah gơñu? Tơdah ƀu dưi, lơ̆m pơtao anŭn dŏ ataih, ăt ñu pơđar laih pô pơ ala nao pơhiam. Tui anŭn mơ̆n, hlă hlơi amăng ƀing gih ƀu lui hĭ abih gơnam tam ñu, pô anŭn ƀu dưi jing pô tui Kâo ôh. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hiăp Yêsu Khua ƀăng čih hră anai. Lơ̆m ta čeng tui tlôn Yêsu Khua, lơ̆m ta gưt kơ Yêsu Khua, ta ƀu hil ôh kơ amĭ, ama, ană, bơnai, adơi, ayŏng, amai tơm tơlơi hơdip ta pô dơ̆ng. Jing lơ̆m ta gưt kơ adơi amai adơi ayŏng ta, ta gưt kơ Yêsu Khua. Tơdah ta ƀu glăm tui kơyâo bơrơkal tui tlôn Yêsu Khua, ta ƀu jing pô jing kơ ñu ôh, tui tlôn ñu ôh. Lơ̆m ta pơdơ̆ng sang glông, ta thâo pơphun, samơ̆ ta ƀu thâo, lơ̆m ta mơ̆r atur, ta ƀu thâo pơyơ̆ng ôh. Tui anŭn bruă Khua Yang Adai. Lơ̆m ta či ngă bruă anai adih, ta kwưh Khua Yang thâo pơyơ̆ng brơi kơ ta thâo jing. Tơdah ta či nao blah tơhan pơkŏn, tơdah tơhan ta 10.000 čô, či blah tơhan 20.000 čô tơhan. Samơ̆ ta ƀu dưi tah lơ̆m ta či blah tơhan. Lơ̆m ta pơđu tŭm tơhan ñu lu, ñu lu ta ƀĕ. Ta pơblah, ta ƀu dưi kơtang ta, samơ̆ ta pran Yêsu Khua ñu pô mơyang ñu dưi. Ta kwưh Khua Yang Adai mơ̆n, iâu laĭ brơi mơ̆n. Lơ̆m anŏ jing, ta mơ̆ng Khua Yang, lơ̆m anŏ truh, lơ̆m anŏ hiam, ta kwưh Khua Yang mơ̆n, iâu laĭ brơi tŭm tơlơi anŏ jing, tŭm tơlơi anŏ ta ngă. Ta tơlơi soh sat, ta ngă, ta ƀu djơ̆ ôh ƀăng anăp Khua Yang Adai. Ta jing ngă tơlơi hiam, ngă tơlơi khăp, ngă tơlơi kwưh kwưh rơkâo mơ̆ng ñu, čang kơ mơ̆ pran gưt, khăp kơtang kơ Khua Yang Adai, jing tui tlôn ñu yơh. Lơ̆m ta ngă mă čô ta, ta ƀu jing ană Khua Yang Adai ôh, bơni.